Nyob zoo cov ntseeg sab dlawg, zoo sab kws hnub no koj nkag rov qaab lug rua peb chaav nyob huv Vaajtswv lub xub dlag. Kuv coj peb kawm Vaajtswv txuj lug huv Vaaj Lug Kub Qub ib ntu quas zug lug, lug txug lub sij hawm kws Mauxes coj tsaav tuab neeg Yixalayees taug kev lug moog rua lub teb chaws kws Vaajtswv cog lug rua Anplahas has tas Vaajtswv muab pub rua puab. Nruab nraab txuj kev puab taug lug Vaajtswv ua ntau yaam rua puab puam tas Vaajtswv hlub puab heev, hab Vaajtswv ua lawv le Vaajtswv tej lug cog tseg. Hnub no kuv xaav coj peb moog saib ib qhov xwm txheej kws ua rua peb puam tas Vaajtswv yog tug kws tsom kwm puab hab yog tug kws pub rua puab muaj yeej. Yog peb saib rua phau Vaaj Lug Kub Qub mas peb yuav puam tas nyob huv Tswv Dlim tshooj 17 nqe 8 txug nqe 10, mas peb yuav pum cov tuab neeg Yixalayees lug rua ib qho chaw, muaj ib co tuab neeg kws nyob ib cheeb tsam hov hu Amalej. Mas cov tuab neeg no tau tuaj tawm tsaam hab nrug cov tuab neeg Yixalayees sib ntaus sib tua. Mas peb pum tas Yausuas kws yog tug kws thawj tub rog saib cov tub rog coj cov tuab neeg Yixalayees moog tawm tsaam cov tuab neeg Amalej. Mas Mauxes nce moog rua sab lub roob saib ntsoov rua ntawm lub taj kws puab sib ntaus sib tua hov ntawd. Mas Mauxes has rua Yausuas tas koj coj cov tub rog moog nrug puab sib tua, tab sis kuv yuav sawv saum lub hov roob es kuv yuav tsaa tug paa kws Vaajtswv muab rua kuv. Es tug paa ntawd yog lub cim kws yog Vaajtswv lub hwj chim. Thaum Mauxes tsaa tug paa ntawd ces cov tuab neeg Yixalayees, yog Yausuas puab cov tub rog ntaus yeej. Tab sis thaum tug Mauxes tsaug npaab lauj, tsaug muag lauj, nws txhais teg qe quas zug qe quas zug no ces cov tuab neeg Amalej cov tub rog tua Yausuas puab cov tub rog swb quas zug swb quas zug xwb. Mas vim le nuav Aloos kws yog Mauxes tug tij laug hab ib tug hu ua Hawj, tug Hawj no mas puab ntseeg has tas yog Kalej leej txiv, yog xeem Yudas, nws yog tug kws coj cov tuab neeg Yixalayees ua lub tuam tsev hab txua lub tuam tsev. Hawj hab Aloos ob tug sawv ntawm Mauxes ib sab mas xaav muab lub pob zeb lug rua Mauxes nyob quas tsawg, hab ob tug ib leeg tuav Mauxes ib txhais teg tsaa tug paa hov sab sab. Qhov nuav ua rua peb pum tas Aloos hab Hawj ob tug paab txhawb Mauxes txhais teg kom tsaa sab, puab xaav le tua yeej vim Vaajtswv lub hwj chim. Mauxes xaav le ua ib tug pem thuam rua qhov chaw ntawd, hab muab hu ua tas Vaajtswv yog kuv tug chij. Lub lug chij ntawm no yog ib lub teb chaws mas yeej muaj ib tug chij. Thaum peb has txug chij mas peb has txug lub cim ntawm lub hwj chim kws rua lub teb chaws hov ntawd. Vaajtswv yog kuv tug chij qha tas Vaajtswv yog kuv qhov chaw kws muaj yeej. Vaajtswv yog lub hwj chim kws ua rua kuv muaj yeej. Mas Vaajtswv lub npe xaav le sawv lug moog ua ib qhov chaw qha rua peb has tas Vaajtswv yog tug kws cawm hab tug kws paab kom peb muaj yeej. Yog peb muab xaav rua peb lub neej kws ntseeg Vaajtswv tam sim nuav, mas peb muaj ib cov yeeb ncuab kws tawm tsaam peb. Cov yeeb ncuab ntawd yog peb lub sab kws ua le peb lub sab nyam, peb ywj sab, peb xaav kuas tau rua peb xwb. Qhov no yog ib tug yeeb ncuab kws peb pum tas peb ua rua peb tug kheej thaiv peb txuj hau kev. Tsis taag le ntawd xwb, peb kuj muaj ib cov yeeb ncuab kws nrug peb nyob hab yog cov yeeb ncuab kws peb tsis ca sab rua Vaajtswv, peb pheej ca sab rua peb tug kheej has tas peb yog tug kws ua tau, tsis yog Vaajtswv ua tau. Tug yeeb ncuab ntawm nuav los qhau peb kawg nkaus le hab. Thaum twg peb xaav txug peb, peb tsis xaav txug yaam kws Vaajtswv ua rua peb, yog Vaajtswv ua no ces thaum ntawd peb qaug zug quas zug xwb. Yog le ntawd hnub no kuv xaav kom peb pum tas dlaab ntxwg nyoog muaj hwj chim heev, dlaab ntxwg nyoog yuav ua txhua yaam qhau peb. Tab sis Vaajtswv Yexus twb lug tuag theej tuab neeg lub txhoj, twb tsoo dlaab ntxwg nyoog lub hwj chim ntsoog taag lawm. Tswv Yexus muaj yeej, Tswv Yexus yog tug kws peb tug chij, Tswv Yexus yog tug kws nrug peb nyob es ua rua peb muaj yeej. Nuav yog peb cov yeeb ncuab kws tawm tsaam peb tam sim nuav. Es koj puas taab tom nyob rua ib qhov chaw kws qaug zug los tsis muaj zug, los yog koj txuj kev thov Vaajtswv tsis muaj pes tsawg, txuj kev nyeem Vaajtswv txuj lug los yuav luag tsis muaj le lawm, es ua rua koj qaug zug, ua rua koj lub neej kws tsis pum sov yuav ua dlaab tsi lawm. Ntshe koj txug lub sij hawm kws koj tau lug lees txim pub rua Vaajtswv es lug nrhav Vaajtswv dlua, naj taag kis sawv lug nyeem Vaajtswv txuj lug hab thov Vaajtswv, es kom Vaajtswv pub hwj chim rua koj, es koj xaav le muaj lub hwj chim kws yuav ua lub neej hum Vaajtswv sab nyav. Es no kuv xaav kom koj thov Vaajtswv, kom lees txim pub rua Vaajtswv, yog tas koj ho tsaug muag tsi ca sab rua Vaajtswv lawm, koj txuj kev ntseeg tsi nyob rua ntawm Vaajtswv lub hwj chim lawm, es koj txuj kev ntseeg tig rov qaab lug rua koj tug kheej, lees txim pub rua Vaajtswv, es ca Vaajtswv rov qaab lug nyob rua huv koj, es kom Vaajtswv yog koj lub hwj chim kws koj yuav ua tiv taug txhua yaam kev sim sab, cov yeeb ncuab kws lug ntawm sab ntsuj plig, cov yeeb ncuab kws lug ntawm sab cev nqaij dlaim tawv lug rua koj, es koj xaav le muaj yeej pub rua Vaajtswv.